Hello guys, hello people. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location, wherever you are watching me from. Today na the first time wey you dey come across my YouTube channel, you never still subscribe. What are you waiting for? Subscribe to my YouTube channel for more videos. Press the notification bell in case you upload any new video, you will be the first to be notified. For my return subscribers, thank you guys. I really appreciate una. Abeg, una still dey help me dey share my videos. To share the video na 100% free. And as you do, may God highly bless you. Anything wey yourself still dey do, na so God sef go bless am for you o. Thank you guys. Guys, congratulations once again to Chioma and Davido on their traditional wedding, guys. Na the hall, na be this one so. The reception hall wey dem for do the marriage, na be this one so, guys. No be small thing, no be small money those people use o, guys. No wonder wey dem say, na, in fact, dem give people card, special card to take enter. If you no get am, you no dey enter. And I know say a lot of things dey wey camera no able carry come out because a lot of people go get that card. If the person no dey popular, dem no go let dem enter there because no be small money dem use o. No wonder wey be say dem go talk say, this one go, na this kind people na dem wan carry o, na those kind people wan enter there, na the other kind people na wan enter there. I know say life no suppose to be like that. Everybody na equal. You get no mean say another person must still get. Life na just the way God take create everybody na the same. No suppose be like that. But na so we come take meet am for life. So congratulations once again to Chioma and Davido on their wedding o. Many people say dem go make this kind money, dem go make money. Na all those kind things make people go dey put hand for different things today. Wey be say dem don go do am now, dem come begin dey show am up for social media because dem know say na there na dem want for see dem. A lot of people wey be say dem dey celebrate today, many of them no be celebrity o. Many of them no be musician, dem no be actor, dem no be actress, dem no get wetin dem just dey do. The only thing wey dem go do, dem go just ready for money, whether na dem take their bath o, dem no take their bath o, just dress up, carry their car, carry money, begin dey show up for social media. Na dem take popular today. From there, actors go begin go dey carry them. From there, dem begin dey make friends with actors and actresses, begin dey make friends with comedians. From there, dem become popular. So when dem dey do something like this, wey be say for the big big people dey do something like this, dem go invite them. Why? Because dem already show up to them. Whether na audio money o, whether dem really get that money, na dem really get am o, na only God go come judge that one. So na only dem come know for inside their mind. Na make am, may God no let anything come happen. Wey dem dey show the village wey dem for come. You dey imagine say, na this kind person, na here na the person for come. Because if you get, wey dem want for see am, na from your body as dem dey see am, dem go dey see am for people wey near you body. But some people, dem no dey see am for who near their body. Na let their body, na dem for dey see am. So guys, anybody wey be say dem make am, we happy for them. Those wey be say dem never still make am, your time sef go come. No put hand for anything. If dem invite you, dem invite you. Dem no invite you, abeg stay your house. Than for you to even go, the little one wey you get, you go use am take go spray for them. So dem invite you, dem no invite you. That's my advice for people. Abeg, who invite you, go. Who dem no still invite you, stay your house jejeje. Watch am for internet. If you get data for phone, if you no still get, abeg, face your life. Make anybody no go dey put their hand for different thing because say dem wan belong. Thank you guys. I really like this their reception hall because yes, so everybody must like am na. Na money na dey talk so. Why people no go like am before? You know say how people don full am. People no go pay attention. Dem no go go see am. So guys, na Davido and Chioma reception hall of their wedding ceremony. Na be this, guys. Na say make I share am with my people. If I no share am, wetin I come gain, guys? So guys, watch the video to the end. See you on my next video. And please, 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 don't forget to subscribe to my YouTube channel because I dey beg o, I just dey come. Even if I don't even take sef, I must beg because without una wey dey watch me for this app, who be me? So guys, I dey always dey beg. And those una wey be say una don still subscribe, thank you guys. I really dey appreciate una. Una do well. Thank you guys. See you on my next video. And please, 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 please leave your comments down below if you get anything or you have any reason to comment. Bye guys.